Fof ko en Fulɓe. Shia ko ɓe Fulɓe, ko ɓe Gineyenɓe, ko Fuuta Jaloo ɓe jeyaa. E Wahaabiyankooɓe ɓen ko ɓe Fulɓe, ko ɓe Gineyenɓe, ko Fuuta ɗoo ɓe jeyaa. Suufiyankooɓe ɓen ko ɓe Fulɓe, ko ɓe Gineyenɓe, ko Fuuta Jaloo ɗoo ɓe jeyaa. E woɓɓe goo e feddeeji goo e feddeeji goo. Jooni, ɓay gooto yaltintaa oya ɗoo. En fof ko en ƴiiƴan gootal, ko en ɗemngal gootal, ko laral gootal kafuɗen. Hey. Jilli en fof fotten e ɗum. Ɗum fof ko gootum. Fof ko diina. En fof ko en julɓe. An ɓe ɓurɗaa teddinde ɓen, ko ɓen woni Ibuliisa ka maɓɓe. An e on ko honto fottoto? Fii tun on fof ɗon wowla haala woota, ɗum ya sikka fottinaay on. Finde saa'i Lislaamu ko ari, goɗɗo ƴetti kaafa daranike ben mum, inni, "Naata, si naata mi ware." Ko finde waɗi ɗum. Darano neene gooto mum, baaba gooto, inna, "Mi warete." On wi'a, "Min kadi mi warete." Mo ɓe ƴetta kaafa, soppa oya. Rabtul iman aqwa min rabti dam. Ɓoggol liimaanugol no jogii doole ɓuri ɓoggol ƴiiƴan. Ƴiigol ko men neene gooto, ko men siɓɓe, ko kaaw an, ko bappa an. Si finde hewtoya, hay kay ɗum ton fow. Idan, baynana bawnun shasi'un jiddan bu'dal mashriqayn. Hakkunde meɗen ko funnaange e hirnaange. Kono heddi an julɗo on ɗaɓɓiti ko honɗum woni goonga e ɗii feddeeji ɗoo. Ko fedde honde woni e ko Nelaaɗo e sahaabaaɓe ɓen wonnoo e mun kon tigi, tigi, tigi? Ka haqiiqa. Ɗaɓɓutu ɗum haa yiitaa ɗum. So a yiiti ɗum, a yiiti kaŋŋe ɗen. Jogo ɗon sattake. Enen ko neene men. Goɗɗo yennataa neene ma fanka. Yo yennu neene ma. O yenna, o hoyna ɓurɓe teddude e ma. An tawa inna jooni, wonen tun huunde wootere fii yo en ɗumanno. Ko ala ayyi shay'in nattahid. Ko honɗum o haani fiɓude, ko honɓe o haani wondude? Ɓay jooni noddooɓe ɓen ɗuuɗi, wi'ooɓe ar jokkaa men ga, ar wonden. Ko menen jokki soobee. Menen ko men woni e mun kon, ko ɗum ɗon tigi woni ko ɗaɓɓaa kon. Kullu hizbin bima ladayhim farihun. Fedde bee no weltori ko woni e mun kon, no felliti ko ɗum ɗon woni soobee, no yanganaade ɗum ɗon, no noddude e ɗum, no publicité, no ɗumannaade. Mo bee hannde no wakkili. En yii ka réseaux sociaux ji e ka sincugol duɗe, ka noddugol, ka jinndugol, ka mo bee sago mum, awa ko ngesa mum mban ɓurata yaajude, ko mban ɓurata fuɗude moƴƴi lawla. Alla no jarribori julɓe ɓen, tentinii o zamanu men ɗoo, majjegol diina kan. Julɓe heewuɓe ka diina, fayda ko tawata no labaa to woo ko innde nden. Ko diina finaa ka tawaa tun, naa ko jannganaa haa faamaa. Ko ɗum waɗi, haray majjingol yimɓe ɓen no weli fii haa, ɗaynugol yimɓe ɓen, détourna haqqille maɓɓe ɗen no weli fii. Ko waɗi on tigi aray ko tawa ko ina'un farighun, tamla'u fihi ma turidu. Ko argol tawa miran mo waɗora, miran vide. Loowugol ɗon maa tumbugol ɗon ko faalaɗaa ko mettaa fii. Ko sa ari a tawi goɗɗum no heewi, jiɓoɗaa, a, ɓay ɗum ɗo no heewi, ko hombo hebbini ɗum? Honno ɗum iwrata? Hannde, saaha on mo wuuruɗen e mun ɗoo on, terrain mo wuuruɗen e mun ɗoo on, ko terrain wonaaɗo wippondireede hakkunde goonga e fenaande, cippiro wulngol kati no hakkunde mun. Ɗum ɗoo no tindina wonde Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ko Alla tigi neli mo. No woodi ko Alla humputunoo mo ko waɗaali e piiji wirniiɗi. Sabu o sappinoke ɗum, o maakiino ɗum, wonde zamaanu on aroya yahay haa ñande goo tawa feddeeji ɗin ɗuuɗi, askintinniiɓe e diina Lislaam ɓen tawa ɓe waɗi feddeeji feddeeji, ɓe waɗi pecce pecce, tawa pecce ɗen kadi no luutondiri moƴƴi. O maaki e hadiis, hadiis on no selli bi majmu'i turuqihi, o maaki: "Iftaraqatil yahudu إلى 71 فرقة، وافترقت النصارى إلى 72 فرقة، وستفترق هذه الأمة إلى 73 فرقة، كلها في النار إلا واحدة. قالوا: من هي يا رسول الله؟ قال: من كان على ما أنا عليه وأصحابي اليوم. أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. ينبغي لكل مسلم أن يمعن النظر ويديم الفكر في هذا الحديث، وأن يعرف أين يضع نفسه. Nelaaɗo oo ɗoo hadiis mo o maaki ɗoo, mo tawata julɗo fuu no foti e taskaade oo ɗoo hadiis moƴƴi, miijitoo miijo luggungo, o ndaara ko honto o watta hoore makko. Ɓay Nelaaɗo maaki, wonay pecce pecce, wonay feddeeji feddeeji, o ndaara non ko fedde honde o wonoyta. Nelaaɗo maaki e oo ɗoo hadiis, o maaki Alyahuuduɓe ɓen, ɓaawo Muusaa sallallahu alayhi wa sallama faatagol, Alyahuuduɓe ɓen ɓe wanno pecce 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 ka diina maɓɓe. Woɓɓe goo woni e wi'irde non, hey, ɗum fow ko gootum. Fow ka fokkita ton ko nokku gootum. Ngal rewɗaa woo fow hewtoyay. أأنتم أعلم أم الله؟ En ɓuri Allah anndude, ɓuri Nelaaɗo Allah anndude o? O wi'i, كلها في النار. Ɗin ɗon feddeeji fop naatoyay yiite si wonaa fedde wootere. Taban, ɗum ɗoo hollaa wonde feddeeji ɗin fof si ɗi naatoy luttoy ka yiite. Kala marɗo liimaanu ko fanɗi woo ko fanɗi, gomɗinɗo wonde Allah no woodi, Nelaaɗo Allah on ko o goonga, o gomɗini wonde aljanna e yiite ko goonga, wonde annabaaɓe ɓen e nulaaɓe ɓen ko goonga, defte cippinooɗe ɗen ko ɗe goonga. Koddorii Allah on ko goonga. Ɲande goo ɗum nafay mo. Hay so waɗi shirku, o waɗi bakkatuuji ɗin ɗon, tawi ɗin ɗon gasataa ko e grâce présidentielle tun lumbinoytaa mo, bee o rewoya ka yiite. Kono ɲande goo o yaltiroyay ka yiite sabu on liimaanu mo mari. Naa fii ɗum ɗon wonde ngo wolude. Kono o rewoyay. Nelaaɗo maaki ɗii ɗoo fop, ɗii 72ji fop, ɗi rewoyay ka yiite. Heddoo fedde wootere pet. Ko nden ɗon tun woni yaata ka yiite fes, nden ɗon ko ka aljanna yaata. Allah waɗu en e nden fedde, torki Allah. Taban feddeeji ɗin fof no ina ko kañum woni nden fedde ɗon. Ka, bidun shak, kullun yuzakki nafsahu. E ko ɗum waɗi, ɓay 72 fof yahay ka yiite, ko fedde wootere pet woni yahata ka yiite, ko nden woni yahore ka aljanna. Sahaabaaɓe ɓen ɓe lanndaali tefagol, ene ɓeeɗa, en ɓeeɗa, en ɓe yaha, ɓeeɗa ko honɗum ɓe fiɓi, ɓe yahay ɓe ka yiite, no ɗuuɗi. Ɓe lanndi mo tun, ɓe inni, ene nde fedde daɗaynde. Ko homɓe woni ɓen? No ɓa ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, lanndo ko ɓuri moƴƴude kon ara ko ɗon, ɗon no weli maanditaade. Ko gootum. Nelaaɗo addani ɓe qaa'ida. Ko weli faamude. O wi'i ko wonoyayɓe. Nden fedde ko wonaynde sifa min e sahaabaaɓe an ɓen ko ɓen woni kon e muuɗum fewndo ɗon. هل يتصور أنهم ما كانوا عليه من نمط الحياة؟ من المسكن والملبس والمركب والهيئة الاقتصادية. لا. Yarli ko no ɓe wonirnoo non ka ngurndan maɓɓe, sifa cuuɗi ɗi ɓe wonnoo e mun ɗin, sifa conci ko ɓe ɓornotoo, ɓe marnoo kon, sifa ko ɓe ɲaamaynoo kon, sifa ko ɓe yaraynoo kon, sifa économie ko ɓe marnoo kon, yarli hara ko ɗum. Ɗum shakkinaa ɗum. Kono o faali non wona e ɓe sifa ko mi woni e mun kon fewndo ɗoo min e sahaabaaɓe am ɓen. Ko diina kan. Idan ko ɗum ɗoo woni marji on, woni qaalab on, woni muulirgal ngal. Kala golle diina, si innaama ɗum ɗoo ko ko rewirte Allah. Hino muuluwal ka eɓɓetee ɗon, anndee si no moƴƴi maa si moƴƴaa. Ko ka golle Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko ɗon eɓɓetee. e golle sahaabaaɓe ɓen. Si nandi, fotondiri, nanondiri, yerondiri, feppi, moƴƴi ko diina. إذا انضم إليه الإخلاص فهو مقبول عند الله، لأن قبول العمل يشترط له شرطان، الإخلاص والمتابعة. المتابعة هو أن يكون العمل مطابقا لما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم كما فعله. هذا الشرط الأول. وإن تحقق هذا الشرط وتخلف الشرط الثاني الذي هو الإخلاص، فهو غير مقبول عند الله، لكن لا يقال هو بدعة. هي سنة لكنها غير مقبولة، لأنها لم تكن لله سبحانه وتعالى. إذن، ndee ɗoo fedde daɗaynde ko fedde diina, waɗiroore diina kan no Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e sahaaba mum waɗirnoo non. Jooni non, an ndaaru, ɓeeɗa no nodda, ɓeeɗa no nodda, ɓeeɗa no nodda. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala no hiwani ɗee mofte Nelaaɗo lasli diina makka kan, diina maɓɓe kan. Alqur'aana on ɗoo, e tafasiruuji muɗum selluɗi. Sunna Nelaaɗo on no ɗoo, e defte selluɗe mooɓuɗe sunna Nelaaɗo on. En jogii Sahih Bukhari, en jogii Sahih Muslim, en jogii Musnad Imam Ahmad, en jogii Muwatta Imam Malik, en jogii Sunan Abi Dawuda, Sunan Tirmidhi, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah, Sahih Ibn Hibban, Sahih Ibn Khuzaima, e masaniduji goɗɗi goo, e sihaaji goɗɗi goo. Alhamdulillah. As-sunna mahfuza. Jooni heddi ko yaa janngu annda hii Nelaaɗo ɗe ngal dewal ɗoo ko nii o gerdunoo ngal. Gerdaangal non. Haray a jeyaama e nde fedde ɗaa. Daɗayde nden, inchallah, ko e nden ɗon jeyaɗen. Jooni non, ko ɓe ari e mun ɗoo kon, ɓe sappani en ɗoo jarrabuye ko wuuruɗen kon fewndo ɗoo. Enen e o qutru ɗoo, e nde nokkuure ka men ɗoo, no anndaa, fayda julɓe ɓen, hiɓe jogii jarrabuyeeji ɗi ɓe jarriboraa, hara fayda ka yaaɗaa o, a tawa on jarrabuye no woodi. No woodi jarrabuyeeji goo ko ɗi local. Tawa ɓeeɗaa kañum, on albala'u ɗon alaa ka ɓeeɗaa. Ɓen kadi no jogii albala'u goɗɗo goo mo alaa ka ɓeeɗaa. Enen hiɗen jarribora fewndo ɗoo e tawa feddeeji ɗin no woodi. Bii feddeeji fuɗɗii e nder lislaamu on, sennditagol waɗa feddeeji, feddeeji neeɓi. Ko attii tawa ko hakkunde Shi'a e Sunna. Ɗun ko fedde ɓooyunde. Ari Aljahmiya, ɓen kadi yalti. Mu'tazila en yalti. Asha'ira en yaltoyi. Kullabiya yalti. Jooni waɗi kadi pecce pecce. Suufiya kadi ɓe yalti, kamɓe kadi waɗi, ɓe jogii catégorie ji, waɗi pecce pecce. Jooni enen fewndo ɗoo, hiɗen wuuridi e suufiyankooɓe, wi'ɓe menen ko ɓe suufiyankooɓe, ɓe jaɓi ɗum, hiɓe weltori, ɓe jogii qawaa'iduuji maɓɓe, ɓe jogii defte maɓɓe, ɓe jogii sheekhu maɓɓe, ɓe jogii maraajiuji maɓɓe, ɓe jogii turuqu maɓɓe. No wela ɓe ka ɓe inna min ko mi suufiijo, min ko mi, ko e ngol laawol kaariwol mi woni. No woodi wi'ɓe ko men Shi'a, menen ko men Shi'aaɓe. Sawan ɓe inni ko ɓe Aalu Bayt, maa ko ɓe inni ko honɗum. Hiɓe jaɓi, ɓe jogii defte maɓɓe, ɓe jogii cernooɓe maɓɓe, ɓe jogii namat no ɓe woni e rewirde Allah. E no woodi fiɓuɓe aqida Ash'ariya, menen ko men Ash'ariyankooɓe. Min waɗay ta'wil ayatu sifat, ko ni e ni e ni, menen ko ɗum ɗo woni qawaiduji mum, ɓe jogii defte maɓɓe, jogii marajiuji maɓɓe. No woodi menen ko men yimɓe sunna. E ɓen wiiɓe ko yimɓe sunna, woɓɓe no jammi, woɓɓe to ina ɓe ko wahabiyankooɓe. Ɓe ina ɓeeɗa men ko ɓe salafiyankooɓe. Ɗum ɓe ina ɓeeɗa ko ikhwanul muslimin. Ɓeeɗa ko jama'atu tabligh. Jooni ari ɓeeɗa ko madakhila. Ɓeeɗa ko nooneeji, nooneeji alqaabuuji no woodi. Woɓɓe ko kañum wi menen ko men huunde kaari. Masalan, innen Ikhwanul Muslimun, kamɓe ɓe jaɓi, ɓe jogii manhaju maɓɓe on, ka itiqaad, e fow hiɓe jogii ceernooɓe maɓɓe, ɓe jogii, ɓe wallifi, ɓe wi'i, "Menen ko ɗum ɗoo men hooli, ko nii men rewirta Allah." So a wi'i ɓe, "Anta ikhwani?" O inna, "Na'am, wa aftakhir." Ɓen ɗon no ɗon. Hiɓe jaɓi. Wano suufiyankooɓe ɓen, so a inni o ɗoo, ko e laawol honngol suufiyanko jeyaɗaa, o inna min ko laawol kaari woni. No woodi woɓɓe goo, ko woɓɓe woni ɓe wi'ude, "Onon ko on kaari en." Kamɓe innata min ko mi huunde kaari. Masalan, ɓen ɓe nanaali goɗɗo no inna, "Min ko mi wahhaabiyankoojo." Enen ko mi janngi kon, ɓay jooni ɓe innay ko Muhammad ibn Abdul Wahhab, rahmatullahi alayhi, ko kanko awa sinci nden fedde ɗon, no ɓe wi'irata non. On ko Saudi o jeyaa. Min ahli Najd. Ko mi janngi ton, ko mi janngi Saudi ko yonta duuɓi 16 e ko fawi. Kono mi nanaali haa hannde goɗɗo no inna mi, min ko mi wahhaabiyankoojo. Wonaa karamokooɓe ɓen, wonaa goɗɗo goo, haa hannde mi nanaali. Ko mi nanta ɓe inna min ko mi neɗɗo sunna, min ko sunna mi jiwndanta. Min si hadiise no selli, Nelaaɗo waɗi ɗum ɗoo, ko ɗum ɗoo mi jokki. Kono, التنابز بالألقاب جار للطعن. Jonnugol goɗɗo jammoore tun fii yuwugol mo, fii sabotugol mo, fii bonnugol mo innde, fii ralagol yimɓe ɓen pottina ɓe e makko, ɗun no dogi hakkunde adversaire ɓe ɓen, hakkunde yimɓe añindirɓe ɓen. Onon woni kaari en, onon woni kaari en. لا يهم, wi'ugol min ko menen, ko men woni kaari en, ko menen woni kaari en. Wonaa ɗun no foppulante. Yawmal qiyaama goɗɗo hasbataa ma, est-ce que ko a wahhaabiyankoojo, maa ko a suufiyankoojo, maa ko a ɗun ɗoo, maa ko a ɗun ɗaa. Wonaa laqabu on, wonaa no hasbete, Allah alaa haaju e ɗun ɗon. Ko golle maa ɗen, ko finde ko fiɓuɗaa kon, e dewal no rewirɗaa non. Ko ɗun ɗon wona e ndaareede. Ɗun ɗon wona e eɓɓeede e ko Nelaaɗo addunoo holli kon. Ko kañun no nanndi ko gootun, alhamdulillahi, si ko fii Allah waɗanoo, Allah jaɓii. Si no luutondiri, Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, hadiis on ko Sahih Muslim, "من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد." Nokku o wi'i, "من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد." Mo golli gollal, tawa yowitingal ka diina, tawa yamiroore amen alaa e ngal gollal, wonaa menen wi'i mo yo o rewir nii Allaahu on. No Nelaaɗo yamirta en yo en rewu Allah non, ko imma o golla kanko. Yi'ee, si o gollii, o waɗii dewal, anndaama pellet ɗun ɗoo, na puynda, Nelaaɗo wattaani huunde sama kala nii. Hara en anndi ɗun ko ko haani waɗde. Maa o maaka, ɗun ɗoo no moƴƴi, maa o maaka, waɗee ɗun ɗoo. Maa o yi'a goɗɗo no waɗa dewal, o fanka. Ko ɗun ɗoo anndirten wonde ɗun ɗoo ko sunna. O maaki mo waɗii dewal, tawi Nelaaɗo kañun waɗiraano non few. Ele no waawno ka o waɗi. C'est possible ka o waɗa non. Nelaaɗo maaki ɗun ɗoo ɲande darngal on tigi jonnitoyte golle ɗen. Inna hin golle maa ɗen. Ɲande darngal, naa golle men ɗen, ɓen, Allah jonnito en golle men ɗen ɲande darngal, naa non. Yo Allah jonnito en njoddi golle men ɗen. Si ko julde nden o mooɓi o jonnutuma, haray a tonaaki. O anndi njulaajo, wonaa marchandise on o faalaa henndaade. So a ƴettoyi marchandise e juuɗe njulaajo kadi, a nattani mo marchandise on kadi, naa non o faalaa, ko coggu mum on. Nden ko coggu, njoddi golle ɗen, haray golle alaa. O jonnitete golle makko ɗen, wi'e, "Hin, ɗun ɗon ƴettu naɓaa ton." Njoddi alaa. Si Allah yoɓaali goɗɗo njoddi dewal ngal ɲande darngal, ko hombo o yoɓata mo? Alaa. Nokku o wi'i mo sinci e oo fiyaake amen ɗoo, ɗun ko faandi ko diina kan. Mo sinci ton ko alaano ton. O sincani hoore makko. O waɗani hoore makko noone, modèle, no o rewra Allah. Tawa Nelaaɗo kañun waɗaano ɗun few. Nelaaɗo maaki on tigi jonnitoyte golle makko ɗen tawa njoddi alaa. Himo foddi e ɗun. Ko waɗi si a waɗi modification ka nder dewal, a waɗiri noone tawa Nelaaɗo kan waɗaano ɗun ɗon few. A wi'i an ko ɗum ɗo rewirta Allah, a waɗi bid'a, a rewiri ɗum Allah, haray alhaali on ko honɗum holli? Lisaanul haali maada yaqul? Lisaanul haali yaqulu, innaka a'lamu min ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam. Aw kana ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam kana ya'lamu hadha, anna hadha yasluhu lil ibadati, lakin katamahu, lam yuballighu, wa huwa lam yaf'alhu. Fa ahlahuma murru. Mo waɗi bid'a, rewiri Allah, haray alhaali on ko honɗum holli, ko o wi'i, naa ka ɗenngal ɗo o wowliri, kono golle makko ɗen ko holli wonde kanko emo ɓuri Nelaaɗo anndude no Allah rewirtee. Kanko o waawi, e techniquement, o waawi heɓude noone no o rewira Allah, Nelaaɗo kañum waawaano heɓude ɗum, Nelaaɗo anndaano ɗum kañum. Bravo makko. Maa ko goonga, Nelaaɗo no annduno ɗum ɗo no moƴƴi. Allah no rewiree ni. Kono kanko Nelaaɗo o waɗaano ɗum, nandi ko aamuɗo kanko. O yottinaaɗo, o wi'aali kadi yo goɗɗo waɗu. Ɗo kadi, ɗiɗo ɗiɗi, ko sikkuɗaa no lewñi yo ko ɗum ɓuri haaɗude. Tuumirgol Nelaaɗo wonde o annduno ɗum no moƴƴi, o salii yettaade mofte makko ɗen, o salii waɗde kanko tigi. Ko accuse on hulɓiniiɗo. Wi'ugol kañum no ɓuri Nelaaɗo anndugol no Allah rewirtee. Ɗum ɗon kadi, kabiratu min al kabair, ka. Tayyib. Idan ɗii feddeeji ɗoo hannde, jooni no woodi wonɓe e noddude, a, enen fof ko ɗoo hiɗen ka terrain ɗoo. Enen en fof ko en Fulɓe. Shiya ɓen ko ɓe Fulɓe, ko ɓe Gineyenɓe, ko Fuuta Jaloo ɓe jeyaa, e Wahaabiyankooɓe ɓen ko ɓe Fulɓe, ko ɓe Gineyenɓe, ko Fuuta ɗoo ɓe jeyaa. Suufiyankooɓe ɓen ko ɓe Fulɓe, ko ɓe Gineyenɓe, ko Fuuta Jaloo ɗoo ɓe jeyaa. E woɓɓe goo e feddeeji goo e feddeeji goo. Jooni, ɓay gooto yaltintaa oya ɗoo. En fof ko en ƴiiƴan gootal, ko en ɗenngal gootal, ko laral gootal kafuɗen. Hey. Jilli en fof fotten e ɗum. Ɗum fof ko gootum. Fof ko diina. En fof ko en julɓe. التقريب. Ka haa hannde na o fikra na, laysat hadhihi al-fikra walidat al-asr. O fikra ɗo, o idée ɗo, na hannde o fuɗɗi. O neeɓi, neeɓi ko fuɗɗi. Jamiatul Azhar, ko université ka julɓe, université ɓurɗo neeɓude. Bal wonaa hay ka julɓe tun. No jeyaa université ji ɓurɗi neeɓude, ɓay o heɓi duuɓi wuluure e goɗɗum. Ɓe etno, ɓe waɗi lajna, lajnatu taqrib. At taqrib bayna ahli sunnati wal jamaa wa shi'a rafida. Ɓe wi, hey, etoɗen hannde julɓe ɓen no iwrana ceɗɗe ɗen fow. Ayɓe l'islam ɓen no haɓɓiti mulay julɓe ɓen. Ɓe iwrani en dow, min fawqina wa min tahtina wa an aymanina wa an shama'ilina wa sharqan wa gharban. Jooni non, sertugol ngol lo'inay. Bidun shak. Sertugol ngol lo'inay. Jooni mooɓondiren heɓen doole, heɓen no dartoren ɓe. Jooni no honno mooɓondirten? Ko yo en muññondir. E jaɓon ellaaji amen ɗin, men jaɓa ellaaji mon ɗin. Ɗum terte, ɗum problème alaa jooni. Onon ko yennoton sahaabaaɓe ɓen ko menen men muññike, men udda e noppi ɗin. Menen kadi ko men wi'i ɗum ɗo, ka non kadi muññoɗon. Wonen huunde wootere. Fewten gaño kafaaɗo on. Kalaamu ma'sulun. Lakinnahu jawfa. Ko haala lewñuka. No nano, no ɓay hannde, yen jogii ayɓe, ɓe fokkitanii en. Jooni enen ta en piiro hakkunde meɗen, dartoɗen en fof, jogondiren, wonen neene gooto, baaba gooto, fii haɓen gaño mo kafoɗen en fof. Haala ka haqqille doga, si tawii na annduɗo goɗɗum, o ina heen, no ɓe kañum ɓe faalaaka, ɓe ko faalaa ko en fottu, ɓe ko faalaa ko en won neene gooto. Kono ko haala fuufala fuuf. Gasata. Waaqi on anndi finde, finde ittataako. Yahi ɓe jokki ɗum, ɓe jokki, ɓe jokki, ɓe windi defte e ɗum, ɓe waɗi conférence ji international, ɓe yahi, ɓe arti, ɓe négociation ji duuɓi capanɗe. Ɓe tawi haa jooni ka ɓe wonnoo ɗon, ɓe sottaali ɗon. Shi'a no fiɓi ko fiɓi. Yimɓe sunna no fiɓi ko fiɓi. Bal ko yimɓe sunna ɓe woni waɗde tanazul. Yimɓe sunna ɓe woni accitude, cippitoo. No jooni, totɗen ko ɓe yenta sahaabaaɓe, ɗum ko hakkunde maɓɓe ton e Allah. Yimɓe sunna ɓe cippiti, cippiti, ɓe tawi ɓeeɗa kan alaa e cippaade hay gootum. Ñande woo ɓe ɓeyda e juuju barannaade, fii yennugol sahaaba ɓen e hollugol kamɓe ko ɓe jokki kon, ko ɗum non woni sooɓe. E hoore kamɓe jokki fenaande. Yaw, yaa ka sakkitode ɓe inni, "He, jakko sama kala wonde." Tawi fokkita ɗum woɓɓe karamokooɓe Ahlu Sunna goo inni on fijay woni. Wala tadribun ala ghayri watar. Ndu wonɗon e hoɗude ɗum, ko ndu hurnaaka. Anndi ƴetta sojo on si tawi o hoɗay gitaar on, ko si tawi haray ɓokkoy koy no ton ka. Si ko ɓokkoy alaa mo waɗde ɗum ni junngo ngon, hay huunde ko nantaako alaa. Ko ɓe daraba ala ghayri watar. Misal, sa waɗde huunde tawata résultat heɓataa ko fes. Ko misal maɓɓe. O inni, ɓe inni ko yangoto non ɗo. No, onon ko mutashaddiduna, onon on faamondirtaake, mutatarrifun. Onon ko wonɓe sera, onon ko uqulukum jamida. Onon on faalaaka mofte ɗen yo mottondir, heɓen doole, waɗen ɗum ɗo, heɓen. Ɓe yahoyno haa ɓe, "Hee, ko ɓe wolnoo kon, ko ɗum woni goonga nani." Jaka ɓe na faamondirteeɓe. Mabda, finde, ɗum la tanazul alaa e ɗum. Sawa tanazul e finde ma sellunde. A fiɓi ko oɗa, ko fiɓunɗaa wonde ɗum ɗon ko keeferaagal. A wi jooni ɗum ella alaa e muɗum. Haray an ko honto fokkutuɗaa? An tigi aɗa yollike. Ɓe yahi haa ɓe ronki fes, ɓe inni, "Hey, lakum diinukum walana diinuna." Jokkee ko jokkuɗon, menen meɗen jokki ko min jokki. Ɓe inni, "Walaa, menen men yetto gila law ko yangiɗon ɗo kon fof, ɗi duuɓi ɗo kon fof, si tawino hara ɗen wakkili ko wonɗen e mum kon, hara eno gas sottino seeɗa." Idan, wonɓe wiide ɗo jooni ɓay enen fof ko en fulɓe, Shi'a e yimɓe sunna fof yo won huunde wootere, ko ɗaynitagol. Goonga e fenaande waawataa wonde huunde wootere. Ewa, en wuura non leydi wootiri, goɗɗo yaltintaa ɗo oya. Kono wi'uɗo sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen ɓe fof maɓɓe ɓe yaltuno diina haa heddii tato, maa heddii njowo, maa riwaaye goo heddii njeɗɗo. Luttuɓe fof ko ɓe heeferɓe. An ɓe ɓurɗaa teddinde ɓen, ko ɓen woni Ibuliisa ka maɓɓe. An e on ko honto fottoton? Fii tun on fof ɗon wowla haala woota, ɗum ya sikka fottinay on. Finde, sa yi Lislaamu ko ari, goɗɗo ƴetti kaafa daranike ben mum, inni, "Naata, si naata mi ware." Ko finde waɗi ɗum. Darano neene gooto mum, baaba gooto, inna, "Mi warete." On min kadi, "Mi warete." Mo ɓe ƴetta kaafa, soppa oya. Rabtul iman aqwa min rabti dam. Ɓoggol liimaanu ngol no jogii doole ɓuri ɓoggol ƴiiƴan. Ƴiigol ko men neene gooto, ko men siɓɓe, ko kaaw an, ko bappa an. Si finde hewtoya, hay kay ɗum ton fow. Idan, baynana bawnun shasi'un jiddan bu'dal mashriqayn. Hakkunde meɗen ko funnaange e hirnaange. Ko honɗum heddii? Heddii an julɗo on ɗaɓɓitii ko honɗum woni goonga e ɗii feddeeji ɗoo. Ko fedde honde woni e ko Nelaaɗo e sahaabaaɓe ɓen wonnoo e mum kon tigi, tigi, tigi? Ka haqiiqa. Ɗaɓɓutu ɗum haa yiitaa ɗum. So a yiiti ɗum, a yiiti kaŋŋe ɗen. Jogo ɗon satta key. So a tawi ko mo a kafaa leñol, a kafaa ɗenngal, a nanndaa mbaadi fes, ko on woni e muɗum, ko on ɗon woni siɗɗo maaɗa, jogo ɗon. Telen ka diina. Oo ɗoo tagrib, ɓattindirgol no gaynata few. Lan yanja. Ɓaawata ko waɗi, a wi'ay ɗo jooni, awa jooni en fof wone huunde wootere ɗuman ɗo haa nanoyaa on tigi no jooni yaltita peñeñe. Yenna neene men Aisha. Inna o ko keefeero ko waɗo zina. Ya junnu jununuka. A feytay kisan. Shay'un la yusbar, ko huunde wata ko muññaade. Julɗo wata muññaade ɗum. Enen ko neene men. Goɗɗo yennata neene ma fanka. Yo yennu neene ma. O yenna, o hoyna ɓurɓe teddude e ma. An tawa inna jooni, wonen tun huunde wootere fii yo en ɗumanno. Ko ala ay shay'in nattahid. Ko kalimatu tawhidi adi tawhidul kalima. Kalimatu tawhidi on taw, ko tawhidi on taw tabitata moƴƴa, Si wi'en non mooɓindiren konnguɗi men ɗin, wonaa en mooɓindiri konnguɗi men ɗin tun, hay si tawii tawhiidi alaa. Wano woɓɓe goo wi'iri, yani, "Na'malu ala ma ittafaqna alayhi wa ya'fu ba'duna ba'dan fi ma ikhtalafna fihi." Qawaiduuji yangodaama kono marsaali. Jooni ko fottuɗen kon e muɗum, ɗum no ɗuuɗi, jooni ɗum ɗon golliden. Ko luutondirɗen kon, yaafondiren. Mo fee ɗon inna jooni hara an a jokkay ton, a ñeeñinay ton. Haqiiqa diina wonaa affaire politique. Goonga, si ko ka politique, parti e parti no waawi wiide jooni vraiment ɗo hiɗen fotti e ɗum ɗo, ɗii ɗo ideeji en ko en gooto. Jooni on jogi ton ideeji ɗi men jaɓa, meɗen jogi ideeji ɗi on jaɓa. Jooni ɓay ɗum ɗo no hawti en, jooni ƴetten ɗum ɗo golliden. Fii no waawen yuliroyde. Feƴƴen ka transition ɗo. No, y a pas de problème. Ɗum ko affaire aduna. Safara nata hannde yalta janngo. Ka politique ko non. A waawi adhérude e parti, yalta, sa faala yalta. E no o yalti, jooni, o, a nani ɗi wolta ɗin. Na ɗi wolano hanki ɗin. Nifaagol siyaasi, alaa problème, alaa naafigaagal politique, ɗum ɗon no, ko fii affaire aduna. Kono diina, yaahi on non tawreta Allah. Ko ɗon woni masiiru ma on, aljanna ma yiite. Ɗum fijirtaake. Négociation alaa ɗon, mujaamala alaa ɗon, waɗigol naafigiyaagal, awa, alhamdulillahi, ɗo haray en warrani, warrani. La, ko goonga kan ɗaɓɓitetee, diina goonga kan. Si ko wahaabiyankooɓe ɓen jogii diina goonga kan, ƴettu. Wonaa innde nden. Taban wi'ugol ko wahaabiyankooɓe, ɗum ko yimɓe tun fefindii wowli. Ko ɗum shaa'ir on inni. Oya wi'no, anndi neeɓi ko fuɗɗaa wowleede koy. O wi'i, wa in kana, on ɗo bayto on, wa in kana tabi Ahmada mutawahhiba, fa ana al-muqirru bi annani wahhabi. Si tawi jokkugol Nelaaɗo. Hein? Idha kana tabi'u Ahmad, in kana tabi'u Ahmada mutawahhiban, fa ana al-muqirru bi annani wahhabi. Si tawi jokkuɗo Nelaaɗo, on ko wahhabiyankoojo, ɗum ko ɗum wiyetee ko tawahhubu, ko naatugol e wahhabiyankoojo, wahhabiyankoyaagal. O wi'i, "Fa anal muqirru, ko min woni qirritiiɗo ñiiɓo, bi annani wahhabi, min ko mi wahhabiyankoojo de." Si tawi si a jokkii Nelaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, sunna makko, no waɗirnoo non, no sahaaba ɓen eggirani en non, si tawi mo jokkii ɗum ɗon, a innete ko wahhabiyankoojo, awa dow min mi seedini on, min ko mi wahhabiyankoojo gol. Kono non, wonaa innde nden. Wi'ugol ko mi salafi, ko mi ɗum ɗo e ɗum ɗo, ko mi wahhabi. Si tawi ko innde nden tun a wowli, min ko mi wahhabiyankeejo, min ko mi salafiyankeejo. Kono golle maa ɗen holla ko sifa ko golle ko yimɓe jokkuɓe salafi, salafu sali watta kon, aray ko innde. Biduni, yani, al qawlu idha lam yusaddiqhu al amal fa huwa da'iyun. Al aqwalu in lam tusaddiquha af'alu fa abna'uha ad'iya'u. Wowlugol tun, ɓay jooni woɓɓe ko non woni mantorde. Menen ko men woni kaaren, ko men woni salafiyankooɓe ɓen, ko men woni wahhabiyankooɓe ɓen, ko men woni ɗum ɗo. Bal ay wi'ɓe jooni ko men woni suufiyankooɓe ɓen, tawa huunde ko suufiyankooɓe anndiranooɓe law suufiyankoyaagal, ruuɗagol, hulugol Alla, rentagol, haccitande mum alaa e aduna. Tawa ɗum no hayki ɗum ka junngo hatti, kono no wiyata ɗum, menen ko men jogii tun jikiri min jani, kono hay huunde e suufiyankooɓe mawɓe ɓen ko ɓe waɗanoo kon alaa e waɗde. Ɗum non ko huunde ko zéro. Idan, na da'awa on. Nodditagol, ɗum na ko metti fii. Ko menen woni kaaren, ko menen woni ɗum ɗo, ko menen woni ɗum ɗo. Ndaaren golle ɗen. E feddeeji ɗin fof, dewe maɓɓe ɗen yo weƴƴite yeeso Alqur'aana e Sunna Nelaaɗo, sallallahu alaihi wasallam. Kala ko hawrondiri e Sunna Nelaaɗo on, hawrondiri e Alqur'aana on, e no salafu saalih faamirnoo non, ɗum ɗon no selli. Ko lutti kon fof ko ko hayka. Idan, wi'ugol ko ɓattindirgol, ko wi'ugol ɓattindiray ko ɓattondirta. Ko goonga, kay Ahlu Sunna wal Jamaa no mari feddeeji, feddeeji, no ari goɗɗi goo tawa ko luutondiraa kon, wonaa ka binndeeje nder, ka calɗi. No anndaa yeddondiral e ka masaa'ilul far'iyya, ka masaa'il al fiqhiyya al amaliyya, la shakka ɗun ɗon bewona. Ko honno watta si karamokooɓe ɓen ka Ahlu Sunna wal Jamaa, kamɓe tigi ɓe yeddondira ka masaa'ilu far'iyya, mas'alaaji wonɗi ka calɗi ɗin, masaa'ilul fiqhi, ko dalilji ɗin a taway hadisaaji goo no ari no tindiri ɗun ɗoo, goɗɗi goo no ari no faamora ko ni. Oɗa faamira ni, oɗa faamira ni. Ma oɗa hadis on sella ka oɗa, hara sellaali ka oɗa. Mo hadis on selli ka mun on o gollitira, oɗa mo hadis on sellaali ka muɗum hara o gollitiraali. No ara tawa aslu masala on o alaa dalil, naa ka Qur'an, naa ka sunna, tawa ko qiyaas wona e ndaareede. Jooni non ilalu on, istikhrajul illa, hakkunde kamɓe karamokooɓe no luutondira. Oɗa inna illa on ko ɗun ɗoo, oɗa o illa on ko ɗun ɗaa. E goɗɗi goo, e goɗɗi goo, ɗun ɗoo, naa ɗun ɗoo wonɗen wolde fii mun. Ɗun ɗon feere alaa. Ko ɗun addi madahibul arba'a, hara e furuuji goɗɗi goo, ɓe luutondiri. Amma ka usul, feddeeji goo, hakkunde fedde e fedde, ko ka daƴƴe tigi awdi ndin, ko ton ɓe yeddondiri. Wanaa hakkunde Shi'a e Sunna. Ko ka awdi, ka fuɗɗoode, ka base, ley. Ko ton yeddondiral ngal fuɗɗi. Fuɗɗi yeddondirgol taw fii Allah, est-ce que Allah no falja ka o faljata? Shi'a ɓen no wi'a Allah no falja. Yimɓe Sunna en ni fedde, yani, fihi bada, yabdu lahu ma lam yakun ya'rifu. Ari, ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, no woodi e maɓɓe wi'ɓe, naa Nelaaɗo haanno neleede. Nelaaɗo o hendor nelal ngal arsike. Ɓay wonde, ɗan a ƴoogaano hibba e hoore ma. Pullo Fuuta wi'irata non. Ko Jibriilu faytindiri. La, Allah immin Jibriilu yahu jonna ngal Nelaaɗo Ali. Dogu dogu. O ari o yi'i Ali e Nelaaɗo. Ko hombo? Ko oɗo. O woni, gasa ko Ali ni. O jonni mo ɗum. Inni mo, "Eh, wonaa Ali jonnuɗaa, ko Muhammadu jonnuɗaa." Ii, on falji. Ah, gasi jooni, ɓay a falji jooni, accen ɗo. Ko arsike. No woodi e maɓɓe fiɓɓe ɗum. Naa ɓe fof ko no woodi fedde ko fiɓɓude ɗum. No woodi fiɓuɓe hay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama. Ɓay o yiidi e Aisha e Hafsa. O farji makko on, ɗum ɗon ittoyte, ɗum yaata ka aljanna, ɗum ko ka yiite naɓete. Subhanallah. Ɓe ko honɗum ɓe no luttiri e diina? Fiɓɓe wonde Alqur'aana, ko heewi kon e Alqur'aana, ko fenaande. O mo jogiɗen ɗo. No woodi ko ɓeydaa, no woodi ko ɗuytaa. Subhanallah. Yani, wi'ugol en ɗum ɗo, ko ɓattindirgol hakkunde hay si moola. Almuhimmu ko gasta, ko ɓatto, ko hiɓɓondirta fes. Woɓɓe woni wi'ugol hiɓɓindirta. Gasata. Kono, ay ko en fof ko en ɗemngal gootal, ko en leñol gootol, ko en leydi wootiri, goɗɗo yaltinta goɗɗo ɗo. Kono mo bee yo jokku ko muuɗum nan. Mo bee yo wakko ki ɓuri. Allah ñaawoya hakkunde meɗen. Sa yii Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e bappa makko Abu Talib, ne'uɗo mo on, Qurayshiyankooɓe ɓen ari négociation, ɓe inni, "Jooni, Muhammad, ay men falliri fallirte ɗen fof a jaɓaali faamodiri. Jooni," ɓe waɗi uruduji, ɓe waɗi piiji mughriyaatiji ɗi fof, ɓe inni, "Jooni, si tawii ko laamu faalaɗaa, menen men lamminte hoore amen tawa piiji ɗin fof ko an fewjata. Kono fanku ko wonɗaa e wolde ɗoo ko, ɗii allaaji amen ɗi men teddini, wota yawano men ɗi. Ko ko men tawri mawɓe amen, mawɓe amen no jokkunoo ɗum, no mawnini, no teddini, no ɗuman, an wi'a ɗum ko meere, ko fus. Accu ɗum. Menen ko ɗum tun waddi en. Si a accay ɗum, hara ko men lammine, men wakkilike. Si ko men jonne jawle, ko men mari kon fof, fanka, men wakkilike. Si ko men resine rewɓe ka faalɗaa on, men wakkilike. An min kala ko faalɗaa tun, ya fanku, kono ɗum ɗo fanka." Ɓay ɓe weeɓitanii ɗum bappa makko, bappa makko inni, "He, ɓiɗɗo koto on. Ɓe ara yimɓe ma ɓen, ɓe aranii lan ɗo, ɓe sifi ko ɗum ɗo, ta ɓittin en. Ɓe addi ɗo piiji buy, ɗum ɗo no weli jaɓude koy." O wi, "Bappa, si ɓe waɗi naange ka junngo an ñaamo ɗo, lewru ndun ka junngo an nano ɗo, fii yo mi accu ko mi woni wowlude ɗo ko Alla inni mi wowlu ko, mi accataa de." A, yawoya ɓe ni jooni. Tigi on jooni, awa ko ni watten jooni, waɗen aren ka hakkunde. Ñallal goo, rewen allaaji amen ɗin, janngo rewen Alla maa on. On ara en fotti, problème alaa, naata en sonku. Men tawtete rewen Alla maa on hannde, an ka tawta men, men rewen allaaji amen ɗin janngo. Haa tawi Nelaaɗo, ɗo vraiment ɗo haqqil no jaɓi goy. Ɗo aray problème lan ni, aray opposition o maayi. Kono Alla wi'i mo, o gasata few. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. إذن لكم دينكم ولي دين. هذه المفارقة انتهت. Jooni non e nder hakkunde feddeeji Ahlu Sunna wal Jamaa, idden jooni ko Ikhwanul Muslimun, ko Jamaatu Tabligh, ko wi'uɓe ko Salaf, Salafiya. Ɗon no woodi e toɓɓe buy ka tawata ɓe fotti. Binndeeje ɗen buy ɓe fotti. Hay si no woodi, palje no woodi. Bal no woodi goɗɗe goo hara ka aqida. Kono no sinndi, no waawi naɓidireede e hoore doy. Weeɓitee hoore hikma. Ko non suufiyankooɓe ɓen, no woodi faljereeji buy, telen ka finde, kono ko ɓe kontaaɓe e Ahlu Sunna wal Jamaa. No waawi waɗireede doy, haa ndaaree ɓeyde suɓeede ko woni goonga kon. Nde wonnoo ko heewi kon yimɓe ɓen ko jarriboraa ɗum, suufiyankoyaagal, ar tawi fayda ko ɗum ɗon, ko ɗum ɗon woɓɓe, ko ɗum ɗon fini tawi, ko ɗum anndaa. Khiyar alaa, a suɓike o si ko ɗiɗi woodi. وبضده تتميز الأشياء. Ko si ko ɗiɗi si piiji ɗin, suɓɓe inne ɗum ɗo no moƴƴi ɓuri ɗum ɗo. Tawi ko huunde wootere tawɗaa. Na ɗum jokkata. A fini a tawi mawɓe maa ɓen ko ɗum ɓe jokki. Wayta jokkaa ɗum. Ɗo ay anndoyde jakka na ɗum ɗon, no maana woodi faljereeji e muɗum, ko ɗum no jokkata. E tasawufu arano, suufiyankoyaagal aranal ngal, hari palje ɗen no fanɗi e muɗum haa. Hari ko wiyetee wara, rentaare, zuhud, ruuɗaare. Wowlugol goonga, tawa watta mudahana, ɓattata ko lamɓe, na marɓe, naafiqinanta ko a gooto, yiltanta ko a gooto paɗe. Ko Alla tun. Hari no ɗuuɗi e maɓɓe. Haa non, ɗum ɓe anndirano. Jogii ko wiyetee tarbiyatu nafs. Faaleeji ɗin ɓe etno, ɓe waawa wonki kin ara faaleeji ɗin ɓe yaata ton, mbeleeɗe, ɗum ɗo no lewñi, ɗum no weli, ɗum ɗo no ɗum anni haccitande maɓɓe alaa faade aduna. Kono hannde, suufiyankooɓe woɗɓe fewndo ɓen ko kamɓe ɓuri yiɗude aduna. Jooni ɗum ɗon acciranoma, ani رمي هذا الورع ظاهريا, naafi ɗum. Almuhimmu, ko honɗum mi faalaa wiide ɗoo, ko ɓuri raɓɓuɗude kon, ndu noddaandu, noddundu wonde ko ɗum ɗoo fof ko en mooɓondir, piitondiren, wonen huunde wootere. Ko goonga no ɗaɓɓaa en won huunde wootere. Allah subhanahu wa ta'ala himo yamiri en, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Jogitee ɓoggol Allah ngol, diina Allah kan, on fow. Wota on waɗu pecce pecce. ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات. Inna non ton, kono ko e hoore on no mooɓondirta. هنا الكلام. Wonaa e mooɓondir tun. Ko e mooɓondir e hoore goonga, e hoore tawhiid, e hoore sunna selluɗo on. Mooɓondiren hoore ɗum ɗon. Kala ko tawi no lunndii ɗum ɗon, acciten bugoɗen ton. No waawi, en waawi wonde diina selluka kan tun. Haray ko ɗum ɗon woni, ko woni soobee kon, ko woni haqiiqa kon. Wonaa nodditagol ngol tun, wi'ugol menen ko men salafiyankooɓe, tawa salafiyankoyaagal ngal fayda ko ka ɗemngal ɗoo tun woni. Tawa mukhalafaatuji no ɗuuɗi, ɗum ɗon no, ko en wattanira enen kadi. Buy no wi'e ɗoo menen ko men sunnayankooɓe, ko men ɗuma. Hii, tawa e nokkeeli goo, pratiquement ko ɓe waɗde sunna. Kono si a ndaarii ɓe nokkeeli goo, telen ka gollondire, telen ka goongugol, telen ka anngal gañaneendi, ka anngal ño'ugol yimɓe ɓen, ka anngal, taway ton on fayda ko ɓe zéro. Etoɗen, si tawii neɗɗo on o inni min ko mi neɗɗo sunna, yo taw hara hii ko goonga neɗɗo wonaa parfait, neɗɗo wonataa hara o wattaa faljereeji. Kono taw hara a ndaariray mo cenɗe buy, tawa hii sunna on himo gollitirde. Kono sunna on taw wonu mbaadi ndin tun. Buy ɗoo no janfitoree, yi'a on tigi inna, e o ɓee ɗoo, machallah, hino waare, hino raɓɓinɗingol conci, hino machallah, ɓe janngi, ɓe ɗumanni. E ma ƴetta jiwo muuɗum okka on tigi. Yahoya tawa ka huwondira nder ton, ko wi'etee sunna kon fayda alaa ton fes. Ma ɓannita mo jooni e gollude e jawdi, tawa ɗum ɗon alaa nder ton. Tawa piiji goo no woodi, yani, no haray no sunini haa feƴƴiti. Parce que neɗɗo mo a tanƴinoraano waɗugol bone, so waɗii bone on, haray no teddi, waɗay sadma, buɓɓoto ma moƴƴi. Waɗay kadi haa yimɓe luttuɓe ɓen ɓe heɓa ka ɓe naatirana on tigi. Ɓe naatirana on. Anndi, so a waɗii ɗum, ko wi'etee ko ɓen, anndi ɓen ni ndowru, ko attindu yaltude ɗum ko ndu wi'etee hino ndowru. Si no tawi ko hino wondu kadi, hino wondu kadi, hino wondu kadi. Hannde kadi wiyata hino ndowru. Anno, e hino ndowru. Si goɗɗum kadi wi purba, hino wondu kadi, hino wondu kadi. Ko non wayi. Si gookiru wooturu naati ka ngesa, ɓe ɗi yewi ngesa mba. Hara ko wooturu naati. Gookiiji ɗi yewi ngesa mba. Idan, si a tawi a askintinnike ka sunna, eto fodde taaga ma, tawa ko watta kon fow e ko accata kon ko ko sunna on wi'i kon. Wota himme, tamma ko ko yimɓe woni e yennude. Goɗɗo mbaɗa feere. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe inni mo ko sha'ir. Ɓe inni ko majnun. Ɓe inni ko mashur. Ɓe inni mo ko kadhabun ashir. Alaa ko ɓe wowlaali mo ka. Idan a waawataa daɗude abada. Lan taslima min alsinati nas. A waawataa daɗude ɗenɗe yimɓe ɓen few. Imaamu Shafi'i wi, "Rida nasi matlabun la yunalu." Yo yimɓe ɓen fof weltano ma. Sa ɗaɓɓi ɗum ko ɗaɓɓugol ko heɓataa ko aduna. Hay Allah yimɓe no yeddude Allah. On ko yo maape hakkunde ma e Allahu on. Yo ɗon maape. Est-ce que ko yimɓe woni wowlude kon e ellaaji maa ɗin hiɗa wondi e majji? No woodi ellaaji goo ɗi wonduɗaa e mun ɗi yimɓe anndaa. E tino ñawndiraa ɗin ɗon. Haray ka ɓuri raɓɓude ɗon, ko ɗum ɗo woni, o nasiha ɗo woni min ko mi anndi kon, ko feddeeji ɗin pellet ɓe ɗi wona. Laaɗo maaki sennditete waɗde feddeeji 73, ko ɓe ɗin ɗon wona. Etoɗen en fof ɗaɓɓiten nde fedde, nde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ko nde ɗo ko daɗoore, nde naatata yiite, o inni ko wonɓe sifa ko woni e mun kon, kanko e sahaabaaɓe makko ɓen nden ñande, ka diina, etoɗen en fof ɗaɓɓiten ɗum ɗon, ko ɗum ɗon woni ko daɗata kon. Ɗon hiya safinatu najaati. Laana fii daɗugol ngol, lumboygol ngol, siraate, naata ka aljanna, ko yaafoto. Miɗo anndi no metti, no muusi. Parce que ko temmeeje wona e memmineede. Fedde nde yiɗaa wowleede ko boni. Neɗɗo sago muɗum ko e wiya tun ɓuri makko alaa. Ɓen ɓe faljataa. Na jooni ɓen ɓe faljataa. La ilaha illallah. Mi wadde e woɓɓe ɗum, wallahi. E inni, kaari, kaari. Min, mi wowli goɗɗum ko min, no, ɓen ɓe faljataa. Min, a, ko ɓe Allah. O, naa ɓe Allah, kono ɓe faljataa. Min, wallahi, ko ni faljataa o ko Allah. Kon tabinitaake faljere o kono laaɓe. Luttuɗo. Fop, Imam Malik maaki, "Kullum minna raddun wa mardud. Wa ma minna illa wa huwa raddun wa mardud." E konngol goo, "Kullu minna yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu ila sahibi hadha al-qabri." Wa shahida qabri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karamokoojo ko toowi wo, ko toowi alluwal wo, o faljay wonde. Hein? Lan maaki, "Kullu bani adama khata wa khayru khata'ina tawwabun." Idan, no jeyaa e ko sabuuji waɗi haa ɗi feddeeji ɗuuɗi. Sabu arano on, ko heewugol majjere nden. Ko mi attori kon, moftere no jarribora majjere haa feƴƴi. Ɗuuɗugol majjere nden waɗi haa feddeeji ɗin ɗuuɗi, yimɓe ɓe anndaa, goɗɗo aroyay mo faalaa deturude haqqillaaji yimɓe ɓen, waɗa ɓe ko faalaa, moƴƴina piiji kesi e maɓɓe. Ɓe, "Hiye, no, ɓee ɗoo no kelɗi dey." Kamɓe kala ko wowlaa ko iskin, Allahu akbar, Allah okkii ɓe. Si ɓe inni ɗoo menen, he, men yahay ka Allah to, men yewtoya ko, men holla Allah faaleeji amen ɗin, o inna o jaɓi men arta ɗoo. Allahu akbar, Allah okkii ɓe. Menen men yahay ɗoo Makka, menen ko to men juuloyta. He, Allah okkii ɓe, ɓe no okka. Anndaa e huunde, woni o ko iskin. Ɗum no jeyaa e sabuuji ɗin. Sabu ɗimmo on, yiɗugol feeñugol, yiɗugol ardagol, yiɗugol ngol hoore. Teddule, seenee, sentee, waɗanee ɗun ɗoo, ɓortanee, ɓortee paɗe ɗen, ɗumannee ɗun ɗoo, jogee dolokaaji mun, ɗumannee. Neɗɗo no yiɗi ɗun. Si naa Alla faabi on tigi, seytaane ko ɗon ardanta on tigi. Awa, si o yiino jooni o toowi, o ɗumannike, o wona non e wowlugol kaawakeeji. Yehi haa suufiyankooɓe goo, e leyɗe goo, wonaa e leyɗe men enen ɓaleeɓe gaa, yehi haa on inni yimɓe jokkuɓe ɗum ɓen, hey, igon ka raɓɓiɗi ton. Julde nden jooni min mi feccani on hakkunde, miɗo yurme on moƴƴi non, fana waɗe raɓɓiɗi tun. Alansara ɗiɗi, geeƴe ɗiɗi, lanni. O sikka ɗon wooda waɗɗo ɗum, o waɗno ɗum, kono o wara. Tawi lanɗo on ko lanɗo julɗo on ɗon fewndo inni, a hewti, a feƴƴiti. Jooni kam watta sharia on. Idan, yiɗugol feeñugol ngol. Tati on, ko woni e mawninde bid'aaji buy, ko ɓure ko ɓe moƴƴinta, ɓe baka e muɗum, ɓe imma ɓe inna ko hadisaaji hara ɗi sella, hay na hadisaaji fus, ko moƴƴina ɗum tun. Sa waɗi ɗum ɗoo, haray ɓanndu ma ndun harmani yiite. A naɓoyay, a naadoyay ka aljanna, 60 ka gorol ma, 60 ka dewol ma, hara ko naatanooɓe yiite. Men ƴettani ma garanti ɗum ɗoo, haray ko aljanna on. Neɗɗo mo anndaa e huunde. Si innama sa waɗi ɗum ɗoo, a naatay aljanna direct, haray woni ko ok. Réservation on woni ok. Won wurin kadi a suɓoyay to ka gorol ma ton 60, fokkutunooɓe ka yiite ƴetta fof ina are ga. Ko enen on. Yimɓe hoolo ɗum, ko ɗin ɓure, so yii ɓure ko woola ɗum, a heɓay baraaji guluuji, guluuji ɗum ɗoo, alfu, alfu, alfu sawab. Ɗum ɗoo a waɗay, ɗum ɗoo a waɗay no ɓuri sa hajjoyi, laabi hajjuji 50, 100. No ɓuri sa waɗi umraaji 1000, no ɓuri jihaadiji ɗum ɗoo, no ɓuri timmigol Alqur'aan laabi ɗum ɗoo, sifan ɗin. Hani neɗɗo mo wata waɗde tamyiz, wata senidinde piiji ɗin, wata seɗude. So yetama ɓure mawɗe, inna alhamdulillah, no ɗum ɗoo gasi. Han? A coobana yimɓe ɗum, yimɓe majjuɓe ɓe anndaa e huunde. E nokku goo ɓe na, si a yalti, a yahii nokku kaari. Sa haynike juuli, soorooɗo juulde ne hare bakkaatu ko annduɗaa kon fof a yaafaama. La ilaha. Sa haynike soorooru Makka, juulirde nden Makka, ɗum yaafata ko bakkaatu ma. Sooro, haynagol soorooji juulirde Madina, watta bakkaatu ma yaafe. Kono ndaara majjere, waɗa haa on tigi hooloo ɗum. Mi wadde woɓɓe inni mi ene, a yahi nokku kaari? Min ni mi yahaali toon de. E? A yahaali ɗon? Min ni mi yahaali. Aɗa bona e jooni. Min ni, mi heɓaali ko ɗowtanmi. Mi yo, a ko ɗum wiyata. Ɗon no woni julɗo mo yahataa ɗon. Wonno haa ɓay mani tension ji tipiki min ene, acce hakke. Enen mo yahi ɗon, ko ɗum heɓata. Ɓe inni, yo, ko ɗum men faalano. Hey, si a yahi ɗon, si a yaltiti a haynike soorooji juulirde nden, haray kala bakkaatu ko wanɗaa kon fof, ɓoorike laaɓi pos, a luttay e bakkaatu hay gooto, kadi, awa ɗon no fota yaheede dey. Si, ndaar, ɓe totay, ɓe hooli ɗum ɗon. Si a wii ɗum na goonga, aray an on wonki maa kin, si ɓe heɓii feere, ɓe ittay. Ko ɗum ɗoo ɗuɗɗini e feddeeji ɗin, waɗi laawi, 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 laawi. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, Allah dandu en ɗaynugol e ɗaynegol. Wallahi, woɓɓe no ɗayni, woɓɓe no ɗayna. Allah waɗu hara ko en jinganooɓe goonga tun, ta jingan goɗɗo ɓay ko ceerno kaari, ko docteur kaari, ko oustaz kaari, ko cheikh kaari. Wonaa kanko neɗɗo on personnel on, neɗɗo on personne on wonaa on ɗon jiwndanta. Ko dalil on, ko haala kan, si tawi ko wowli kon ko goonga. Jaɓu, ɗum ɗoo ko goonga, parce que ko dalil no woodi e muɗum. Hay si ko yette sojjo, so wowli goonga kan, ko yo jaɓu. Kono tawi, ɗum ɗoo ko goonga, ɓay ko kaari wowli. Ɓay ko kaari wowli, ɗum ko goonga. Kono si Ali wi, "Fa'rifir rijala bil haqq, wala ta'rifil haqqa bir rijal." Andir worɓe ɓen goonga. O ko gorko, ɓay o wowlay goonga. Kono ta andir goonga kan worɓe, ɓay ko kaari wowli ko goonga. Ko ɗum woni ko ɗayni yimɓe ɓen, ɗayni ko ɗayni ko. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah dandu en askintinnaade e fedde majjunde. Allah yo taw hara ko fiɓuɗen kon, no rewirten mo ni, hara ko ɗum ɗoo woni goonga. Hara ko ɗum o yiɗi, ko ɗum o yarli, hara ko ɗum o jaɓata kadi. O arsika en laɓɓinangol mo, hara kanko tun waɗanɗen. On yaafoto haray yewtere nde metti, nde juuti. Wonaa ko eɓɓanano law, ko ɗoo ɓe yeetimi mawdu on. Haray en torike Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hawren e sawaaba. Mo tawata yuwii ɗum e ɓernde, naa ɗum ɗoo faalnoo mi wowlu, mettii mo, mi torike mo yo yaafo. Wallahi, mi faandaaki sinaa feññingol goonga e laaɓangol siɓɓe am ɓen reedu. Ko tawata dandoyay lan, danda ɓe ñande darngal. Ko ɗum ɗon tun woni ko mi faandi. Faalaaka hay fus naa ɗum. Mi alaa haaju e yiwugol goɗɗo, mi alaa haaju e sabatugol goɗɗo. Kono non sago an, yimɓe fof wona e julɓe moƴƴuɓe, yimɓe sunna kadi. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين.